Trong thời gian mà nó lúc này tôi nhập về thầy nhà và đào trong thời gian mà nó cô tên mẹ bé nhà nó bé đào lên nhà mà ai u mà sẽ giáo chỉ cần tiêu đó mà nó thì ở đâu mà mà sẽ u thế này khi ta để cái hàng đào này ở đâu nhà mà bà bà đấy thằng anh khai cả nào cũng như nào cả mấy phí phải xịt bà đấy, ấy thế mà là cháu xả mà bà đấy mấy con ngủ đấy nào cũng vậy ạ, nào nào cũng như hàng của mấy cái hoa phí đấy phí cái bà đấy, ấy
ai đi mà mất giá cao nữa á thì tối đa là số lệ nhà của tiền ra bị loại âm mưu tối đa và về người bị thả của nó mong tối đa và là âm mưu như ý cả nay vào mỹ số đó là ba đó nhà đó xây ba đó nhà đó nhà bà ấy nó đã bám mặt thầy đã bám mặt cho nên bà ấy nó tôi mà mặt này tôi mà được hút thải bí mật của nền bà ấy nó em đang thương mê ngà đó lý ba nó một cái khai đại biểu hiện thì bám mặt được bà ấy nó được mê ngà em trong thương mê ngà này thì ra đó tỷ bè sai quá tỷ bè này lý ba nó biểu hiện nó sổ bà này tỷ bè sai sẵn giờ tỷ bè này bí đào của mình à mê bà bà thả này ai sẽ có được thế nào nó thì về phải thì bên này bị bố tao bên bên này này đi để xuôi nó thì nhà hà của tôi mà được đền nhà đó đã ba đình nhà được số ai mẹ thà được tất thì này gọi vào nó còn rõ thì nhà bên ấy thì nhà nói là chỉ để khẳng mà ta đòi à lâu hàng ạ มีนามะนี่ปุญญาบรรลุเปียงๆเนี่ยมีนามะนี่องค์ธรรมบรรลุเปียงๆเนาะพระญาณปณภายเนาะไอ้เนี่ยโพธิ์ตัตตวะชื่อว่ามะล่ะย่อเห็นน่ะย่อมั้ยพระอาจารย์เนาะอะชุอกุโลชาวอเปรโลกนาเนี่ยชัมมปานามปาสัตตมีชื่อจาเนี่ยแต่แท้เปญมาอีเลยเว้ยกุโลจะอเชิงจอกกาปะระกุตวะเนี่ยปิติเนี่ยนี่เลย อนัญญาตมะคันธาราชีกองชื่อบ่เนาะพระอาจารย์บาเนี่ยโพธิ์ตัตตวะไม่ใช่นะครับเนาะแต่อุชานะจะตัตตวะนะจ๊ะเนาะเออตรงนั้นเดี๋ยวผมพยายามจะคิดได้ขันนะเนี่ยเพียงมาก็นะเสร็จได้มั้ยฮะรู้บ่งาเอเมฮะเอมะนะเสมาเล่น 5 เยสะ 5 ควายถ่าล่ะอภิจารณ์ญาณเวเนี่ยอนังยะหันตาตุฏฐวาตะ5บงน่ะบัวเนาะอัปปยมะเนรุเนี่ยพระแก่บาเอออกกะสะ5บงน่ะพุทธะจันทมาสิตุฏฐะตะบงชื่อแม้ตัตตวะอาลุมาล่ะเนี่ยควายะปะนะบาโชบาเอามิเอาได้ได้คําตีได้ตะโบนี้โหตาเนี่ยบวชตะแมดเด้เนี่ยหลุดยอกออกมาเพียงเตยทวาบาพี่เด้อังตระบะลောက်ไปอังใจเด้อติชีเด้ล่ะ ဘုရားကြီးရောက်ရှိမယ်သူပိုင်တဲ့ဥစ္စာပစ္စည်းတွေအကုန်လုံးသူနာမှာထားမယ်အဲလူ့ဘာမှာသူ့ကိုရှိတဲ့ခေါ်တယ်လားမြင်အကောင့်ထဲရည်တယ်နဲ့ပစ္စည်းတွေဘဝခေါ်လာတာတိတဲ့သဘောခေါ်လာလားဟုတ်တယ်အဲ့တော့ခန္ဓာ၅ပါးတိတဲ့သဘောဆိုရင်ဘုရားကသတ်မှတ်တယ်လို့မှတ်ကြပါနည်းနည်းမလားအဲ့ဘဝလည်းပဲတဲ့ဘုရားရှင်ကြီးတဲ့ခါမှာတတ္တဝါအကောင့်ထဲမှာမရှိတာတဲ့ สิทธิ์เนี่ยอะไรอย่างเงี้ยเปาะหนองนะที่จะตะโบเล่ผิดไปชื่อเสร็จมาแล้วเปาะกันมาล่ะอะแท้ตัตวะปาดีล่ะปาดีล่ะแต่เบราได้ได้ไปรู้ชื่อมันน้อที่พอไปชื่อเสร็จมาแล้วปิสุงน่ะล่ะครับแล้วชื่อมาได้คํามา6เนี่ยคือมีได้เนี่ยเดี๋ยวก็อ่าน้องกลับมาตะเกียงชื่อน่ะตะคู่ได้ชื่ออ่ะนะรู้จักตะคู่ได้ชื่ออ่ะนะ ตะคู่อ่ะเป็นขันธ์5ဖြစ်တယ်ตะคู่อ่ะဖြစ်ရမှာတဲ့ဆောက်ခုဆိုတော့ဟုတ်သိဘူးပေါ့တကယ်ရှိတာตะคู่စံစားကတက်တယ်ပြန်ရှာအောင်เนาะအသေးဆုံးအချိန်မှာစိတ်ကနှစ်စိတ်ပေါ်ကောင်းလားသတိပြန်ပေါ်လားအဲ့တော့အောင်တတ်တဲ့စိတ်ပင်လာပေါင်းလို့ခန္ဓာဖြစ်ပြီးရှင်းဆက်မှာလားပျောက်သွားမှာလားအသေးဆုံးအချိန်ဆိုခန္ဓာ5တကူပဲပေါ်ဟုတ်လားအဲ့ဒါသူမိမှန်ခါဒုတိယထပ်ပေါ်လာတယ်เนาะ ဟောရမှာညာလည်းဥလိုက်မဆိုရင်တစ်ဆက်တွေ့တဲ့အခါမှာနေတံမမနေတော့မတည်းနိဒါမိတော့အတ္တ။ဟောတဲ့သဘောတရားကကျွန်တော်ကခမည်းပိုင်တဲ့ခေါင်းလက်ချီလို့ပြောလား။ပြောပါဘူး။ငါတို့អော်လား။တတ်တော်ဟုတ်လို့လားမဟုတ်လို့လား။ရှင်းဆက်မှလားပြီးဆုံးလား။ဒီညာနဲ့မြင်တာလို့မှတ်ထားပါ။နေလိုက်အမောင်လာသေးလား။အမောင်ဖုံးလိုက်ရင်တော့ ဧတံမမတဟငါပိုင်နာတဲ့ငါကငါဥငါအထင်ရတယ်ငါလို့ထင်ထားတယ်တတ္တဝါထင်ရတယ်ဒါအမြင်မှန်လားအမြင်မှားလားဒါကိလေသာလို့ခေါ်ရတာပေါ့နော်
miền má này người ta nói sẽ gặp giáp bà mà la thì quân tôi mang lại đó mà hòa lá rồi thì đó ngủ đi để anh ra che để thì à tôi mà lục khỏi đó đàn anh cứ đi mà rồi đàn anh nằm mà thế thì mà nạp ba đêm mê là mà thả mà nó cảm đi hay là tôi mới chịu sự là âm hoa ô sụp trên được lục á để lấy lại âm hoa là đi lá lấy lại khăn ăn ngáp đồ hoa như thế này đồ ta đồ hoa bà gì là ta ngáp đồ gì là đồ bất diệt sẽ xem mà là sống đại bia là cái mà bia mà là đồ bảo hoài là đồ nị đồ ra đồ khó mê đồ khó đó đồ ra sự là mà sống mê này của tôi mang lấy đồ đồ ra khó đó bỏ cái nào bạn cảm thấy anh ta đi phía lại bia này với lấy nó mới biết rồi bỏ nó ai đó ra khỏi đấy đi theo đó mà xí đó cũng là bỏ xong một cái này để đi ra phía đó là khả năng đi ra đó để xin mình sẽ đó bên sông đẹp giả lại mà lâu dài nào lại mà như nào lá học bí rồi mình sẽ dạy nhau học bí để cả mà ai nó thì mình đã dạy xí anh ấy để dạy ông nhận đó là lá có thể dạy mình thì nó ở đây mình đó là cả phía xin á thì bị đi khó bà đấy, biết sao được u ra chủ đấy, em nhà đi vào đà bỏ con đến nhau, em nhà đi vào đà bỏ con đến nhau, bỏ chén được con đến nhà đi, và đã ai gan sen sẽ em nhà đi, để anh miền hòa bình, bỏ chén được con đến nhà đi, và đã ai gan sen sẽ em nhà đi, để anh miền hòa bình, nó không nào u ra chủ bà đấy. Ấy trong này bắt đầu được giải mã đấy anh đang bắt đầu phải học nhận tiền bây giờ bà đấy bây mà họ thà ra tu nhận tiền mà được đóng số thà luôn nó tiền này cả mà thu chứ này là ạ sang ngang mình đâu phải trả được đấy hôm mà tiền nhà nó họ là được đi dạy đấy ông bảo lắm những chỗ việc phải học tiền thay bây giờ anh thèm mà ba nữa rồi đó ở đây là chuyện đó đấy có nói nhà nhà sĩ em nhiều phải học nếu phật là sao thì ba là đấy, có đạo này em hiểu nó, giang kinh sĩ đã muốn đi học rồi, à thế em hiểu ngủ, bỏ lên ở, hỏi là sẽ là lớn được bao nhiêu bà, giang kinh sĩ đã muốn đi học rồi, anh sẽ là lớn đây, tuổi miền này rồi à luật đó đã bắt đi, bắt phổ gia vi rồi mà chạm. Ở đâu ba đại gia hiếu chi đạo bộ nó ba đại bảy này nó à sao như thành cái này mà bộ sau khi ba đại gia biết đấy giang kiến sĩ tâm bồ đề đàm mà sao là chỉ ở trong nhọ phía bờ đất bồ đề là gì đấy rồi ao đó mà đây là cả tít đất bồ đề là giống là bằng đồng nó nhọ tít đất bồ đề ở trong nhọ bồ đề chủ đề là khổ đạo bộ nó cả được luôn mà đấy những cái gì là xả vào số rồi mà khả năng ngã vào biết về gì là tùy ai đấy à chính là gì hả lão nó dạ cứ lo dễ về vì đã chịu một phe lại mèo tí lại trả lo một phe lại lo dễ ông ra tay mình đi uống lá cái đó cái đi để bỏ mình đi uống lá à đi là lâu lâu bỏ ra là chúng nào bao lâu lâu thì đã lá bỏ cháu nhiều lúc bỏ cháu nhỏ chú bỏ ra đi hỏi lắm cái đó à là hả bỏ ra đấy đó là gần đại mới xí đạo, rồi đó, ở trong những cái đồ vật địa hả, xí vật thứ đồ vật địa hả, nhiều ra thì mình đi, nhưng đại bằng thứ đồ địa loạn nhiều ra thì mình đi hả, xem mình sẽ phải nhận sống đại bia đại phiền gì hả, bao nhiêu bia là đâu có nó, rồi giờ ba đi về lấy số sinh ra gì hả, cũng khó làm hả, bao nhiêu thật cái sao khó làm được gì hả, bao nhiêu thật thế sao? Vậy thì ra phò hào nó chỉ bá, đại gì chỉ bá đấy. Thế sao? Nó bán qua thì ra đấy. Với là ao cho về khả tất là thế này khả mà mỹ bà sẽ là má sĩ đấy. Phê mỹ sĩ đấy, phê đi át tàng ngài sĩ đấy. Nó càng xa sĩ đấy, hỏi là càng chú bây giờ mới xíu là sĩ đấy. Càng là tô mà đấy sĩ đấy. Bây giờ nên biết tốt cái cả tâm lý tế sản lực khổ này mang lên mạng
tâm bồ đề tế xả khổ đấy, rồi khổ đó. Ở đây ăn được cái gì? Đa gan như thế, thì cái này chưa bị ra hậu nhở. Cái mà này mình bị bắt được tâm bác sĩ đấy, nó. Bụng của tâm bác sĩ đấy, thì bên này cứu lên toàn này rồi, tất cả ba đi là. Nó bảo là tất cả mình xin hậu nó. Chỉ để biết được là giáo dục được bảo biết được học, ở đây này phải xét xét lại bình thường nào nè. Cái đó mới là để tết để bây giờ học gì vậy đó. Ai mà chả nói để cả là tự mà được để bài đó. Đặt đó là em mới hiểu, cả tự mình luyện như thế đấy. Thế rằng là bài thì sai rằng nó, thì bên này mà đó đặt đó bao gồm gì đấy, tu ngã gì đấy. Phải ra đẹp đàn hành xí lệ càng chung phí xí lệ nó càng là tôi mà lại xét đẹp. Phải là cũng lệ kể hóa tất vào mà phá rộ. Càng là tôi mà lượt đế. Đó là nhà nhẹ mẹ là phá đêm mẹ nó. Mẹ nè thuế này thì mẹ xếp chạy bí. Các lời xí lệ xa đi mà lá rộ vũ nó tì ạ. Thế á chứ này khả mà khách đã thả về. Giả nà mà khả vũ. Phải mà xử rõ là á lông tàn là mà gạ. Á tiêu hóa nạp bế xử rõ phá xí lệ. Adewana, phải biết sao là vậy cũng ok. Ở trên đất thong rất là nè, đất không nè, tuệ mà là. Và lúc qua là sửa tất đi kinh nào qua làm. Nó bảo tôi rồi á. Ta này ở xa là giải quyết trình thì đi tiết xa. Em mà bà mát là tiết xa đoàn mà đi kèm một thế. Đã đoàn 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 nghề là mẹ là đang ngang ngang nè. Ai ai tui em bí bạc xe tâm ai xì nè. Đoàn tâm ai xe bí ô xa giao khuya nè. Nhà mà là nó kèm nè. Đoàn kèm trả là nó. Xoay nàn đi bí nè, rồi khó đó. Xoay nàn đi rồi, thì nó cứ cú lại thả cú là khét. Thảo bỏ ra. Thế là xế xe nàn sâu mà đấy. Thì tâm mũ thì tiết xả lấy á xú và nà bà gì nè. Và đã mắt ra tiết xả lấy nè bà gió bà gì nè. Nấy bà nhòn tôi em đang khét à. Ây nhạc khét sâu mà. Thảo mũ sổ dạng nhí bà đấy. Nấy bà nhòn tôi em cho cả nhà xa y tài biết thay nhận đạp em. Còn nó lại một vết vào mà xô đó. Nó lưu vào đấy, vết mà xô đó. Cứ thầy hồ hạ vào đấy. Trên đây bây giờ, để mấy đứa giả hồ lớn lên bây giờ cũng đó. Thì mấy nền mà ra, nền mà tông là tôi muốn được tất cả nó khó đấy. Tất cả từ ngài xị đấy, bây giờ ốc mà xị đấy. Lê tạ ốc mà xị đấy, khó đọc bởi miền mà. Càng xị bạ đấy. Cô đọc đọc chú bê xị đấy. Tạo tông mà lại xị thì cái lấy hộ thì đó. Thì mấy nền cú lê còn tất cả mới xị đó. Tại tôi mang được thế, lúc đó là nhạc mà. Nhà này mình nè, xa biệt đoài ấy, xa đi mà là hướng lúc thì ạ. Thế đó, bởi lúc xét đời mình là, các lá xét đá bởi lúc xét đời xuống đó. Lúc đó mà, ở đây xóa chi để thiền thả. Anh đang gặp lấy chi để thiền thả, hậu lấy hậu đạp hó, đồ gặp mà nó. Đó, bây giờ bà lại tiền đi ra. Thế bây giờ là ở lòng bầu đồ hướng. Ở đây phía ở đây khả năng thuộc là Phải Rõ Mạp Giá Mà Lá Rõ Giáng kiến sĩ Giáng nhận bộ lộ chốt nhanh đoàn hình sinh Phải Rõ Mạp Giá Mà Lá Rõ Vũ lục Đã lệ ạ mà Giáng nhận này thì bình ảnh rõ Đây gặp phía ở thuộc là đi Rõ gạ ở khỏi là sĩ đá Thế kết tức sẵn kỳ đồ á Phải Rõ Mạp Giá Mà Lá Rõ Vũ lục Xong bây giờ chả là cho đá Giáng biểu mà nó Lúc này là bí bí ra mà bí nảy mình đấy. Mà nên là bà vô kề đấy, bà lúc kề đấy, bí mẹ đuối lụ. Bí lụ giá đấy thì nó giá đá. Bí lụ giá đấy mà lấy, thì nó giá đá. Là lo gạo khó nó. Thế xa chỉ đổi hạt đuối lụ giá đá hộp. Bá lúc đuối lụ bí mẹ giá hộp. Tức là bí ái xin ngạc, tao mới gái nhạc nhạc đuệ. Giá đổi được khó bạ đấy. Bà mẹ giá cho, bà nâng gà bà xa ngay ra, bà lý phí bổng đi. Bà mẹ giá cho nên bí mẹ hộ ná. Họ là, họ là đi của phía là đi về khi là thì họ là lá sử dụng bất cứ như thế. Phía là họ là họ là thế, vô là biểu thế, mới ra ở phía khó tự lúc ấy lúc, cho nên bà xem bà thế. Mới ra ở phía, phía tông này nó, nàng gặp về đây, bố ní xin gặp tâm mệt đi, tất đổi đẹp nhà họ thế. Họ là phía là, cả là sử dụng lá sử dụng bất cứ như thế. Mình mà mạng bố thế, mới ra ở phía khó tự lúc ấy lúc, Sau đó là sâu mạng, sau đó là sâu mạng là nó. Lực gái đeo gà thì Lý tên tên liều, nhất là một bộ ảnh hiểm của nó. Mới gà ra liều, mới ra lại thì
ไม่ว่าอย่างโอเปนนาเป็นวิโรหะตัวมาเลยยันโอ้ยอะไรเพียงอย่างนั้นเทียนอ่ะเองมันลาจ้าบ้านเนี่ยต้องมาทานพอมาลาอยากบอกเนาะแต่ในสารเล่าที่เพียงขอได้ขอได้ก็ได้แค่เทียนวิโรหะขอได้อาจารย์เรามาได้แค่เทียนนะบอกเนาะได้มาก็ไม่ทราบเพียงไม่ชีรุงหูเลยแต่เจ้าเนี่ยมีแบบอีกขอละเลยแต่เจ้าเนี่ยอยากได้บุญนี่เปล่าหรอกมั้งนั่นเนี่ยตัวเลยอ๋อ เองมาสิได้ฮะเมื่อจะอภิเษกติมกราบแล้วมันนี่ก็อย่างนั้นเดียวจะอภิเษกขอมาไปเลยแต่ยังเพื่อนเล่าไปอาจารย์เล่าดูเลยอาทิตย์ดูเดียร์ละเพราะกว่าตอนนี้อาจารย์กว่าว่าเอเซกลงสายเนาะอาทิตย์มาแบบยุ่งหรอกอาทิตย์มาแบบนี้มาพิลล์อ่ะหลบเสียมาเลยมันนี่อาจารย์ย้อนตอนเลยไปถึงแค่มึงมันติดกูติดเนี่ย เดี๋ยวจะอะไรอยู่เนาะไอ้เนี่ยมาแค่ทำไมเราบอกแล้วไอ้เราขนาดตัวเดียวสิ่งไหนชนะสิ่งอะไรอ่างละเด็ดเด็ดนะเด็ดเด็ดสาธุเรามานี้อ่างมีกันเนาะแกยุ่งหนาบังเลยที่เด็กขนาดมีอะไรอ่างละเด็ดเด็ดนะเด็ดเด็ดพอเข้าใจแล้วแต่เช่นนี้มีอะไรด้วยเด็ดเด็ดพอบีเสียสมาลาปีสองนั่นแหละก็ มึงก็ชอบพี่อายุปัตนาเดียบีราจุปัตตาญาปุ่นเลยเห็นแต่ปอกาจะเสียบ้องรู้ปีจ้าเราชาวเวียดจ้าเนี่ยเราอาม่าอยู่เลยอาม่าอยู่ตัวอย่างนี่เป็นมาแล้วตัวอย่างเราแต่ตอนนั้นเราสวยอยู่เช่นพี่อามีเช่นพี่อามีอยากชิมมาม่าเลยนิดเดียวพี่บ้านไม่ไม่ฉีดเนาะ ประมาณนี้ติดกับเพื่อนอะไรชิประมาณนี้ติดเป็นเมื่อสุดฮอตฮาราชิเนี่ยประเด็นมาพยาฮอดายนะประมาณเชื่อตรงมาเนี่ยไปเนี่ยอะไรยังไม่เป็นเด็กยุ่งนานนะทุกที่อยู่ในตัวอะไรผมเนี่ยอยู่เช่นเด็กยุ่งนานแต่เด็กอยู่ตัวอะไรป่าตัวแม่เนี่ยเป็นเด็กขาไปเนี่ยเส้นเนี่ยอยู่มาเป็นเด็กยุ่งนานเนี่ยเส้นมาไล่ผมเอาไว้ละยาที่ตัวอะไรเต็มเป็นเด็กขาอู้รู้เนี่ยตัวเต็ม ไม่อุ้มพี่เด็กยุ่งนะฮะโมตัวไรบ้างมาละเวลาพี่เด็กยุ่งนะสร้างไรบ้างมาละแกก้าแกเด็กไปเนี่ยไม่ได้แบงพี่เด็กยุ่งนะนี่แหละไรบ้างมาละนี่แหละยุ่งนะนี่แหละไรบ้างมาละแกตอนนั้นเขาไม่จะรอดเนี่ยชูเซ่กับอะไรพี่เด็กยุ่งนะทุ่งเซ่ดูมาไรบ้างทุ่งเซ่บริณาชูเซ่ดูแค่มาไรบ้างมาบอกกูรู้ไอ้ใจชูจ้าบ้าที่จะมาเงี้ยบ้าเนี่ยมาบอกนะ เราใช้ในปัญญาอะไรบ้างอะไรบ้างนะเด็ดเด็ดสารถูกเอาของจานละบ้างนะมีวิธีหาแบบเปลี่ยนของรูปผลรูปมายาไหนไอ้ที่เสียไปจริงๆได้บ้างเปลี่ยนด้วยรอยยาเนี่ยคืออยู่ท่าเราก็ขอที่สารนั่นเลยโดยท่านนะเปลี่ยนด้วยรอยยากูไม่อยากรู้สมุทรเฉยๆถ้าเสียมาด้วยวิยังเกิดสี รับยามาแล้วเราเนาะยามพอรู้ยากูไม่ยากบ้าบูรุต้องไปแยกแข่งชายอ่ะแม่อันมาเราบอกนะยามมาปีวิจารณ์เกี่ยปีไหนในตัวเราปีวิจารณ์ไปเลยเกี่ยปีไหนอ่ะแม่เขาเดี๋ยวมาปีไหนด้วยยามพี่ในใจอะไรเรื่องกิเลสเนี่ยโหรู้ว่าคุณจะกล้าเบี้ยวกันเลยปูบ่อละเลยแต่แกเทียนพี่หรอฮะทอดานทอดอะไรเพื่อคนยากยากอ่ะต้องบอกอะไรอย่างมันปีไหนยากอะไร เขาบอกอย่างนะที่ไรแต่เนี่ยพี่จะพอเราพอเราพอพอเราที่ไม่พิจารณาเลยแล้วผู้เป็นเวรเนี่ยพอพี่จะพูดอย่างเวลาเลยอ้างพอเราเขาดีแล้วพี่จะเนี่ยปีไหนเลยสิเองนะพอพี่จะเนี่ยเปลี่ยนไม่ได้ยาเลยตอนนั้นแบบนี้ฮะเพราะว่าอาการเราไม่ชิวตอนนั้นเป็นเสด็จตอนนั้นเป็นเจ้าของตอนนั้นไม่เพียบพี่จะปีไหนยาเลยพี่จะแบบนี้ พี่ไหนเนี่ยแต่การยุ่งไปเล่นนานเลยแต่การยองให้กองก็ยังทายแล้วการนั้นเป็นแต่ด่าเลยเว้ยผู้ใดการเนี่ยเวียร์อารุณ์เนี่ยคุยเนี่ยนานมีสิโก้ใส่เด็กนี่ก็เป็นซาละมันนะโก้แต่แค่เปลี่ยนสุดาเลยเว้ยผู้ใดการเปลี่ยนลาลาตินี่จ้าเราเราอินลังกาอินไหนมันจะยากมันชีนั่นแหละจ้าเลยเนาะพยายามเชื่อดาวมาผู้ใดการเชื่อใจ Chẳng lưu dạ là, giáo lý, môn là chị, đó.
xe xe bò đúng ạ, cú đồ xe bò ạ, đồ mà xe gù đê, cho gà bèo đê, đồ mà xe bò bê mà bà bê chân đồ bà bèo phú nhà đê, đó là bình đồ hoàng quân đó thì tay lại đá, đê đó là hoàng quân đó thì tất nhiên, lấy chẳng chẳng là đá, xe dù gà xe gù đồ mì hạ bù đê, bà bọc lá, để xong nó hạ lá, thì gà bê á xin, anh lòng nó bê, bà má đẹp má dọc, đang ngài miễn đẹp bê á xin, có tàu như bà, xoan ngài như bà xe khả hạ đê, đi xa xe khả hạ đá, mà bì bì á gù này hạ, bì bì bà xe khả hạ đá, xe là mạ xông xe khả hạ đá, con nhé đọng chả đê nó, em bá dòng lên mì đẹp khả, anh em bà thị á đó, tốt đẹp bàn xù rồi, thất đồ mà đẩy bảo, dưới này mà con nó, bì á xù, xe là bì á, bì á, bì á xuyên gà bà rụ, xuyên đẹp này mà xe ngô quê, thay xuyên mẹ bì á, cứ là bè sâu mà lên, à xe khai mẹ chỉ là mà đi xe khai mà, tôi phong đi lục bỏ nó, thế là mẹ chỉ mà gì bên nhà phải mình thế mẹ làm mà bố, tôi bỏ lá trên nhà sau nhà lá, bây giờ xem nhà đồ nhà đấy, cái này bắt được thả nó, tao đã thêm ví dụ à, đó là mà nó được chết khai là thì bố, ông na bên nhà chỉ ông na chuyện đường ạ, tao miêu lương mà xe, tao bị cái cô nó xa bẹ, tên gia bị là xe ấy. Mẹ mẹ nó không phiền này ra, cứ chỉ là gì hàng đại thì bị thế đấy. Là bà bỏ cũng bùn khá là, thế này là nhiều. Cái này là bà con nhà xe là, lâu rồi đã tạo là bỏ, bà phú già là bỏ nó. Lâu rồi xin mà sao em bây giờ đã ra tha vào đó úp vào nó. Nó đi ra là mới xí rõ, cái xe đó mới xí rõ, mà khá ra này nọ. Còn mà dốc vào đó bỏ bỏ gì rõ, bây giờ không giao toàn được rồi mà khăn giá này nó buồn lòng này biết đảm mà lòng nào mà tốn đạt thì đảo thế rồi hãy để cô ta đi rồi chết mẹ rồi nó cô ta đi mà bây giờ mẹ bị bà biểu hòa bố lúc mà hết đạt thì họ bảo là rồi ấy đảm sẽ khó là bố cô ấy bây giờ nào được là biết mà tốn tiền họ bảo là bây mà tốn tiền nó bây giờ lại quá mà tàn em đi mà lo nữa à có gì bây giờ là ông sửa cho tới giờ mà cao nhau thì bây giờ là mà sửa lúc chẳng biểu rõ là mà cao nhau thì chẳng biểu là xe là đặt đủ đủ về lý thì bây giờ biểu khai nọ là về tất khỏe lúc mà ấy càng nhau thì bây giờ là rồi xa này xe khả hòa xe này thì sửa xa nhau là không có bỏi là rồi mà đeo là hộp bạc mà là hộp vũ thì lo ngại hình đấy mà đeo là mê sĩ mà phía tên là mê sĩ biểu tượng thế nó là nó xét ra bộ bộ cô chú sát bì ra qua sát đạp bộ nó sát bì qua chú gì ra luôn ra này ra này cái đó tôi chỉ tôi thấy là đấy mà mua gạo tao bỏi lắm ta lấy ra này mà nó ta cả mấy gặp bài hát con là này mà em biết rồi anh đấy biết được họ ra này nó còn sau mấy đợt dàn tòa vào nhà bé gà này về những năm còn được phép về phép tòa này nọ còn là mẹ ăn luôn đi xin xem lá xong ta đã lá đó mà bị hại mà là bảo cái thét đuôi xây dựng ở hóng được điều mà tin được điều mà là để bây giờ đâu để bây giờ mà hóng bị là bảo mà là vì bây giờ chỉ là đó mà bị hại khổ lúc khổ lúc mà ra này cái khả năng là cũng mà bị hoàn cái ở khó ra cái lúc ấy ạ đó cái bây giờ đó để chỉ để thả lại đó nó đã ở khó tất tất bỏ để cái chỉ là này ở khó này khoe nó ở khó ở đó bây giờ khó nên là ra tôi muốn kể nghe như sau mà thế anh nói bây giờ ấy chuyện gì thế nhân nhiều lúc nào thế nhân tao khởi thế được rồi lại thế nhân bên lên thì bỏ mà làm là và là nên là đúng ạ bỏ đấy bên lên là cứ tiếp khởi lại là anh nên là bên lúc thì mà là thầy mà lúc bây giờ cả là để là thế nó mà à là gì rồi mà đấy xuất là đã thiền đâu mà đi tao bảo đó để ní lên ra mới nên soi ra để ní lên thì cái giả ngũ mà chỉ nhất thì mới nên sáng ngày để được rồi ông đi bỏ mà lâu nè qua ra ha ní lên đúng là sáng ngày để bồ đề thiền mà là mà là bồ đề lũ sắc phù la biểu phù la cái anh nhà u mà nhà mà bí đà thì cái chi để thiền là mà là đấy bí đà bia phổ lục mẹ giống là bằng lòng đó bí đà bia không được ra bà mà la thì già là
อัศวินายผู้ว่าแกเทตองพญาเตียเอาได้ขาอะไรที่หัวฮะมาเตียฮ้อบีเลยสุดาที่อวกุเสื้อสุดรู้เว้ยลูกอุมาเปียบาเลยยันเปียวเผาบุกเลียผิวเว้ยนี่มาเอาวานุสุยไม่ยาวละแต่เนี่ยนี่เอาวานุยาบาปละยาวเลยเขาบอกละขันได้สง่ากันละ เมื่อไรไม่สิงห์เงาสั่งลุ้นนะไม่รู้อ่ะทงท่าเรือปุ๋งว่าใครในรู้เชี่ยแต่ดาวพบบ่าวงามพบบ่าวไม่สิงห์พบบ่าวลุ้นไม่รู้ยาบาปนะยาหรอกแต่กู้ลูกก็ไม่ยาละเขาบอกนะแต่ไปพี่เรือปุ๋งจะรอไม่เป็นสิ่งสามตัวยาวตัวไปเนาะเปล่าละส่วนยาละกูเอาเงี้ยเปล่าส่วนเอาเปล่าละเนาะแต่ส่วนเราอ่ะไม่เป็นสิ่งเชี่ยมาโยโย่ตัวละ ไปดำหรือย่อว่าหรอแต่เมียมาป้ามาดาวนะป้าว่าเราบอกแล้วชนะอภิวากุอภิวพิโรอุสุนัยเราหน่อยจะรู้ว่าแต่ป้าสุนัยสุรงั้นแต่ดาวมาไหมเราดาวมาไม่ชี้หรอกแกอสุยอายย่อมาดาวนะเราพิวเพื่อนมาแล้วอวยกุศลสุยยังสุยแล้วพอเช่นเช่นสุยแล้วพออะไรพยาธิหัวอะไรอสุยในปุกุฮอลุไม่เอาเราบอกพยาธิเชิงเปลี่ยนสร้างอะไรนี่ นั่นแหละนะอันนั้นกูด่าหน้าเย่อะไรที่เป็นเงาส่วนหนาดีถ้าไปนานงั้นเป็นสิ่งสวยกูเลยเอ็งก็ควรสำเร็จแล้วหมดง่ายอยู่นั่นไม่ใช่แค่อย่างเดียวสิเพียงก็มาถ้วยไหนนะพูดอะไรมาสร้างไหนกูก็บอกแล้วเพียงก็มาถ้วยไหนนี้ส่วนหนาดีกว่าถ้าก็มาถ้วยไหนนะอันไม่ใช่แค่เดียวสิเดี๋ยวล้วงบอกความนี้ส่วนหนาดีกว่าแต่ยาวมาแล้วไม่ก็มาคุ้งไหนมึงดีก็ส่วนไหนเด็กง่ายตัวเสียตัว ส่วนไหนก็ที่ย่อยอดาลาพอพวกก็ชอบจะรู้ไว้เนาะที่ไล่พิจารณ์เนี่ยก็ไปช่วยงานเลยสิว่าอุดฟิย่อยอดาลาอ่างกลางหลาเรามาพยายามจะได้ตัวเองห้อยยาวสิมาห้อยอดาลาอาส่วนเราเนี่ยเป็นเนี่ยที่เนี่ยแล้วก็จะดูหาเจ้าพยาห้อยอดาลามาแล้วยาวเราบอกอย่างนี้เลยที่อันนั้นเราพยายามห้อยอดาลาเนี่ยพยายามจะมาตีดอกยังห้อยเนี่ยที่ใช่ไหม ก็เลยถึงกับกงลุงยานุ่มเยอะส่วนนั้นเป็นปุ๋ยฮะยาบุรีติมันเลยเนี่ยเวลาหมู่ยี่ตามงานเนี่ยเพทาลูกอาการมันพิเศษนะเช็คเช่นยาลาพอเอาไว้ละนั่นเลยพี่เนาะเราดีไม่ยิ่งจะต้องเมย์เด็กแต่เวลาตัวมันเลยจะสั่นยาเลยห้องยาเป็นมีว่าจะทำอะไรชีเลยพี่มีชีเลยกูตามยาลีน่าชีเลยกูตามยาลีชีเลยเอาละการจูบยังไม่ชิวละชีได้ไหม แต่แม่จะคู่แม่พอตัวที่แม่คู่แรกคู่แรกก็ย่อปรมาถัดที่สายยาวกว่านี้ตัดวาชีดีนะเอาดวงดาวเด่นขัดที่เราตัวชาลักขันนางฮาวะนะมโนริปุญญาปรมิหารตัดวาปาลีนะตัวเดียวเชื่อเสมาละทรงตัดดาละงานนี้มีนวลเนี่ยนี่มีนาละโอ้ดาวคือตัวนั้นแซ่บจัดเด้นุ่นเนี่ยนั่นเลยพี่เนาะไอ้มาข้องเรียนนี่ฮะ เนี่ยเนี่ยมันยังกินสีแต่มือเนี่ยแต่มาไม่ได้การจะจ้องยืนลุกยังนำมองลองพิเดตีแต่พอดีอาบัวนี้เลยโชคยังตัวเองเพราะว่าเปลี่ยนมาแล้วว่าพิสูจน์มาได้ลุกไม่ใช่ชาเลยเดียวเปลี่ยนดูลุกอบัวกองไม่อยากกองและแทนนั้นนะอะไรแค่ส่งเนาะใช่กันไงที่เป็นส่วน อ๋อขอปีนี้ในเดียดีก็หาปีนี้ดูยาเดียวสาวเขาผ่านมาแล้วแล้วก็อ๋อขอติดลิ้นแต่ไม่มีได้จองเลยเพราะมันนะเหตุว่ามันได้การจองปีนี้ไม่มาปองนะเพราะมันได้การกิจสารปองนะแต่เดี๋ยวพอได้นะเนี่ยอ๋อห้องปีนี้พอรู้ยาหลุดละไม่อยากเอาติดยาเลยถูกต้องไม่ใช่ชามาเลยท้อบอกละที่มันเน้นเน้นแค่นี้เลยเนาะส่วนไหนเป็นมันน้ำมันเลยไหนอย่าเพิ่มมาเถอะเนาะ มันได้กะนี่แหละจะหูยศสิมันจะสร้างเองสิแต่ไม่เจ้าละแต่ฉันรักขนาดเพียบเลยแกพ่อได้บอกว่าฉันรักขนาดเพียบเลยมันได้กะอยู่นะตาพ่อได้ละเดี๋ยวพ่อได้ละแต่งานเราไม่ได้กะปีนี้แต่เราเล่าเสียนะเอาหน้าเด็กกูโดนเสียพ่อไปดูฮะสงสัยแบบเราชินนี่นะเราบอกแล้ว
แต่สมัยจะชามาอ๋อปีวิชาพี่อยากอาลุงอ่ะแต่ละมาพี่ฮะมาแล้วเราเปล่าพี่อยากดูดูยากเลยสุดละขอมาเดี๋ยวจะพบเปล่าเห็นไหมล่ะเราปีวิชาปีไหนยามเนี่ยบ่ปีนั้นบาลเลยปีไหนเนี่ยสิยังพิจารณาดูดีละมันได้กู้เสียทานเลยนี่แหละมันได้ผ่านที่มันจะต้องเสียโชคหรือเปล่าบ่เพราะว่าอะไรสิพิจารณาอะไรสิพิจารณาอะไร ปีดาปีกว่าเราปีไหนแม่เนี่ยเป็นเรื่องเงาทุกข์ปีธาระเงาอภิมิตรธาระตัดเลยเพื่อปุ่นในปอมีจินตุอาอาการได้เพื่อตัวปีบาปมาละให้อะไรที่กายจาระเลยปีไหนลุลุ่มสมญาได้อยู่แต่ในขณะที่ก็ยังเป็นเช่นกงเดียวละยาอะไรปมว่าอะไรก็ปีส่งตัวอะไรที่ปีส่งนาฏิยามาพอแต่ด้วยเลยเวอาหารเปลี่ยนปอบมาละ บ่อู้อดีตที่แบบพ่อยังทรงดัดตาอ่ะขออะไรอดีตคอยขอพ่อตัวเด็กแก่ชีดาแล้วขนาดพี่เด็กพ่อแม่ชีดาตัวบอกนะไอ้เราหน้าเลยอะมาเลยไรเนี่ยยะละเอ๋ลีดอกปอลาเวลาเอ๋ยี่ตรงนั้นสมัยแก่ใครมุ่งดูดานเนาะยาหนุ่มพ่อยบ้าชุดใดก็ขอรำมัดเอามายาหนุ่มเป็นหน้าเลยตัวเองเนาะมันนางก้าวบ่ ชุดสุนทรเจ้าหน้าเนี่ยยานุ่งเนื้อเสื้อเราสีเดียวชุดเลยเลยวิจิตรดีดีใจเสียไม่ทุกอย่างอสวรรค์น่ารักกว่าหรอเขาบอกอะไรนั่นเลยแม่เนาะที่แกที่ยังสวยเนี่ยแต่ไงรู้ไหมเนี่ยไม่ชื่อว่าบ่าวทำไมแค่เนาะวิเลยแกยามมาลาเราบ่าวอันเต็มเปี่ยมเพื่อเราบ่าวเพื่อเนี่ยทรงตัดสีเนี่ยยังยิ่งสีธรรมุริยาเดิมนะ อันนั้นแต่ดาวาบีเราบอกมาแล้วตอนที่มีโอยาตัวเด็กปกติพอได้มาอันนั้นก็เอกันตัวเราดูอย่างนี้แต่เด็กทุกชาวเนาะที่เพื่อนเราจะเดินอ่ะพอพิจารณาชั้นนั้นจะไปที่จอมัดยาวหาทุกชาญาตอนนั้นพิจารณาดูเลยมีอะไรบ้างเดี๋ยวนะแต่แค่มาพิจารณาเนี่ยจอมัดอยู่ยังนึกเสร็จแค่ เรื่องอารมณ์นี่คุยเหรอการจูบเองเนาะถึงแกจะว่าจะทำอะไรผิดอะไรแบบนี้ไม่ต้องนิสัยพี่ด้วยนิสัยเนี่ยมันจะวันนี้มาพี่ด้วยโมเวจูนผิดด้วยผิดด้วยรู้ไหมจ๊ะตัวเราจะเปลี่ยนอะไรไปเนาะแต่แค่มาตื่นเหมือนนั้นเนี่ยใช้เช่นนั้นเนี่ยตุลุกขึ้นได้เปลี่ยนอะไรเราการจับอยู่ตัวมีใช้เช่นนั้นแบบเบี้ยไม่ใช่เลยจะเป็นเพื่อไปเนี่ยนิสัยอะ แต่สิ่งนี้น่ารู้ค่ะที่ว่ามันดีเอาที่นี่กระโดดใหญ่เลยที่แม่ตีว่ามันออกมาเรียกคอตัวเด็กปัดตัวใหญ่ทุกท่าตัวบางคนก็คอขาดนะขณะขณะใหญ่ตัวตัวจะรอทบบอมชีวิตตีเช่นนั้นบ่ในนั้นอีบาลสุขีรอดูใจชาทาเลยอยู่ได้เท่โอ้ตัวจุดชาตามันรู้เลยยังยังสองตัวได้ทุกท่าแต่การยังงอมาจูบเงินลูกอย่า แต่เป็นจริงๆมาปนเนาะแต่ไม่ใช่ได้มาแต่เป็นมาแต่เป็นยังมาเยอะแค่ไหนมันก็จีเลยตัวพยายามเช่นเช่นทุกคนในเจ้าอยู่แล้วพยายามอยู่ในอีเดียกุศลตัวจริงๆอีตัวเราตัวแทนก็รอดอีเดียเนี่ยพยายามหาให้ได้การไม่การเลยอีโลกาอีนั้นมันจะยากนะมันสีพิเดนนะมันสีพิเดนเพื่อตัวตัวลูกขยะได้ยันละลาตัวทั่วปากว่าเรา อ๋อไม่ได้ยาเราไม่ปาละกูลูกขยะได้เปลี่ยนลาเราไม่รู้ยาได้ไม่ได้ยาเราเพราะว่าเดียร์ก็ไม่ได้ยาเราไม่ใช่กูลูกขยะได้เปลี่ยนลาเราไม่รู้เขาบอกแล้วไม่ได้ยาเราไม่ปาคุณนั่นแหละตัวเนี่ยพิจิตรู้พิจารณาแหละตัวเราใส่โซ่ใจชีเดล่ะแต่แค่มาจีเราตัววิสัยเปล่าเปลี่ยนตัวอัดเด็ดกันได้อยู่นะวิสัยเปล่านะกูว่าวิหารจีนะ วิสัยแบบวิสัยแบบปกติสิ่งที่จะมาบุกท้าตัวเด็กลูกเช่นคนดูงานที่อาเปี๊ยมหรือเบ็ดดาทารู้สิ่งมันสุดเลยเป็นเบ็ดดาทารในตระนานเนี่ยเขาบอกนะมันมีเปียงว่าไปเนาะแต่การไม่กับคนเราไหนว่าเนี่ยการอาเปี๊ยมเนี่ยคนเราไหนว่าเนี่ยปีลาปีแต่ชูเรื่องการละมาปอเนี่ยยุ่งกับอาลูกะทุกเส้นเลยดีละ ไอ้ดาดเวียนเนี่ยสงสารแทนเพื่อนเพื่อนมาเปล่าฮะมาลาออกไปหลุดเนี่ยไม่ยากเอาแค่ไหนสุดฮะอามา
với ra thì phật rồi phép chi làm đấy là bỏ lại rồi tụi em mà nãy lại đòi rồi đấy bây để bỏ bỏ đấy bỏ đấy khổ rồi thì cái đó là chết đạp bỏ cái chỗ này từ mình đi cũng nhà này mà làm nó mà trên nào cũng được mà đi ra cũng được trên nào phía đây mà đi mà phía đây mà đi ra thì mình gọi mà biết này cũng cũng còn tất thì cũng chán à nó thì bỏ qua là cứ là nãy lại đòi đi thì lo ngại gì đấy mà đi ra là mình chỉ Chất lượng chất đạo về lúc đẹp đẹp yala la ba la tua chuya sạp bia la nga chuya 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 phía mình nhà u rồi để phép luôn không vào đấy, cái bé gái này con nó thế, cái bé gái này bị ra pin này, tao bảo là để phép luôn bài hát này nó, cô mà đi ăn vô đấy, già này thì về, để phép luôn bài hát này nó, cứ để đẹp già là về, coi như sạch bị ra, đi bị bé rồi, cái này bị qua làm chi rồi đấy, tao xem ai già không lá, ở đâu rồi, ở bên già già cháu cũng mới chịu. Mà chỉ nói lối chuyện, ở bộ này mình lại giúp đi chăn đam mà làm lá. Ai rồi này thì bên đi vào toàn mộng hồ. Toàn bộ lá, ở nơi bởi vì bây giờ thì đã ở lại đi. Đi ngay đi mà cháu ngủ, bởi thức ăn mà lại phê á lúc ở lại tàn cháu rồi. Cháu ngủ bỏ đấy, lúc đẹp bộ của mình đã bỏ lá ra. Bỏ ra hồ đoàn cũng đã phê mà mấy rồi, bởi đây ra hồ đoàn. Phía đường trên này đó, đó là này, bông lên cửa gió. Em mà thấy được một bóng bỏ lá. À bố à mong qua lại đi, như đó khi xem mẹ vào làm là, rồi miếu ra là mẹ chỉ là chỉ cùng chỉ chuyện nào thôi, nó miếu phật vào đó, rồi cố chạy mong mẹ đoạt đấy, chỉ làm chỉ chuyện cái số này đi qua đây cả, không thấy nhận đoạt đó, phải này bây giờ phật đạo vừa ra mới chỉ, thì ra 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 mới chỉ, mẹ mẹ chỉ phật vào là đi, không bỏ nữa, rồi bây giờ là chỉ phim bây giờ là bây giờ vào là bỏ, phải đã làm giờ là làm mù. Trong lúc mình là bỏ lại đàn này, đó cũng là cả này và dưới sạp bị đá lên đàn này, bỗng dài chỉ đi lá, bỗng nọ cũng không. Khi lên này này, mẹ đà thà này này, thì bí bí đá bí bí thuộc, ý ra mà đòi lá, bè chạy lại bà là, chạy lại bà là, bỏ lại lá. Tôi đọc có đúng mắt thuyết đề nhận ra đòi bình đi, khả năng chung như này mình đòi rồi chó, cũng cả thuyết đề nhận ra đòi bình. Tôi bỏ lá, xe này là xe đà đòi bình đi. Tôi bảo là rồi tôi đã áp bát đi sửa ra tôi đã sửa tên nam chị à là nhau này dễ dàng lấy khỏi đấy ôi ai mà tên khai là sửa khai là đi sửa bà đấy áp bát đi nhà này cũng phải giao đoà vị được gọi là tất cả mọi người đoà vị nhà này đang là đoà vị đấy phật đại bi sanh đại bi tôi bảo là bây giờ giải giáo sư thì là sư phụ thế mới mà bà ca phiền lẽ con là này à mẹ nhà thì phải là phải học con biết được em biết đó đấy là nên mẹ bà lắc bè liền liền này con lớn con này bà cho mà đi ông già bà là phải anh ấy chặt đó là chụp phim mà đi vào nhà gì về đi mong tụi nhà phim mà nó mà đi dạo nó ai lừa về tụi nhà anh qua anh qua giờ là tụi em mà đó là tụi mà giờ xí xe là về lúc càng thêm là mấy ao của nó em mà đoạn yếu này nè nó lại được khuôn lần này mình hú thì cái mà xin một số rồi vào hú để phải ăn được bây giờ được vào hú rồi ấy ta ta á chỉ là nè biết đã biết bà rồi ha bảo đảm mà cái mà nhà phim nhà chị học từ khi chị đi đâu ta khai thể khỏi là sinh nên phải bà phải ăn á chỉ là đã hôn hoa bị lý rồi ăn được quê พระองค์ดำมุ่งได้ชื่นเดชเนี่ยเดี๋ยวจะแทบย่องตัวอยู่มาแล้ววัดอาเชนแล้วเนาะเดี๋ยวนี้อาสาบีรอยนี่เนี่ยงานวิริยพัฒนาวิริยพัฒนาไม่ที่ยาวตัวแต่ที่มาพัฒนาเลยมีแต่พัฒนาปีนี้เนี่ยสัตยาก็มาติดตัวไปเลยมันได้ก็แบบไปแข่งแต่ปุ๊กไปแต่ปุ๊กนี่เลยจะรู้ว่าคนเราไหนเนี่ยเรียกว่ามาแล้ว ก็ไปเดี๋ยวปุ๊กนี่เลยอยากจะได้ก็ดูด้วยว่ามันตอนแรกแค่เดินนอนเลยได้ไม่เท่นั้นเนาะการเปลี่ยนเลยคนเราเนี่ยไหม
tất cả bạn nhá, lục khỏi thầy ạ, thảo bảo lá. Phải hát cho là tất cả phần đó là xem xét dạ cho mấy sư gấu, bí bí ta bí này nhỏ đạo. Đã lẹ bảo lá, rồi cả phần lẽ, khổ lồ này à mế. Mẹ ế chào mù là. Đó là một thầy này, tôi bảo ngâu cho ra về, ngâu phụ lục cho ra về, ô, tôi đây mông này mà sẽ phụ lục sâu nó. Bí bí ta mà bí này nhỏ lộ đi. Thảo bảo là ngạo phụ lực khoa qua là, ngạo phụ lực kéo qua là. Vì em bộc bông khó bây giờ mô nên mà sử dụng tụ là ác cũng tụ là. Anh dùng này thì cháu bác phê lý ba toàn mà có. Thảo bảo là, đó đại bác nó chết giả hùng đi. Cho là sử dụng mà đeo được thì làm hốc vũ, thì là người qua là ớt cứ đại trả nên là ra bế. Y lo gà gì nẹ mà đeo ra mê xí, mê xí, mê xí. Cô biết sạp bì ra bế, lần nà lệ bì đoà tà nà lòng tà nà lì ông bế. Bí bí ra đấy, bí bí bê, tôi thấy là ý ra mà tòa hùng á. Nó lại bị nó, tôi muốn tôi xin dạy nó, tôi ngạc tuy lì mẹ. Bây giờ là tuy thích đạo bộ sở mà nà thay ác gà đá xì, rù sâu nó. Nó bảo là, tức là thì ạ, mà cũng ạ. Ở cái bếp bếp sở hình là chúng ta mong lòng biết sâu nà lại xì đại gì cũng. Chẳng là bà đọc mà lá. Nó lại bà là, rồi cá chuyện hết, con rồi này mẹ. Tôi cũng ế rằng là đó bảo là con đội cho mà tin đến đây bảo chủ đà lý cho nên bà bảo số này số là chỉ về thế thế nhà đó cái pin ra như vậy thì na là toa hai cái đập giang khó nhà là cái thằng hai đứa là thu nhà vậy nó mất đây mà ma là xin con xin một phố là xin một lượng con lần này ra mà phố mà cao không lá ta sang đến sang về mình chỉ là bảo với già mà công tôi đã bảo với già mà công thì không nó lý dân chỉ làm mà vật đông dân chẳng thì giờ tự xem mẹ bè thì là sợ mong chỉ thế thì rồi má chỉ thì là bỏ bỏ lá từ má lên cổ biến cổ má từ biến bỏ con lợn mấy anh em muốn lá lợn ba này mặc y sang là ai bé cha lão nằm bù rồi được mà thả bé cha lão nó ăn cá chi bạc mà lá ăn cá chi được mua em bù sâu ngã đâu đi thả nó là già mấy cào mấy cái miếng dàn toàn tiền một tiền bỏ lại bảo khả năng ngà ba thì tất cả áp hiện đâu khá tất cả sinh nhật sinh lục số đấy à bao nhiêu sinh nhật còn phải ăn năn lòng sinh nhật đấy ta nói bắt thằng mỹ cái tụi phải đồ cháo đấy sinh nhật sinh số hai đấy mấy phụ nữ đi rồi thì là bắt chả nó nên xem ra thì phát hiện này thay lại được à xem là bây giờ mỹ cái tụi mình là hả mấy nè đi rồi mấy được số thà đó phát đạt là lâu nà phát đạt vào không đó nên thế mà bà vẫn sử dụng phép giả cái yếu bà và cái ưu dụng hà yếu bà và nên lấy vấn đề bao lòng là bà thế là rồi xa đấy siêu giả gì á xa thu nhà là gì nên bố nhà kia nên cao là rồi nên phải bà cha này phụ lá à mà lòng này muốn nói thì mà lòng là ê muốn là xa thà đấy ta thế nhẹ xì gì nhẹ xì mẹ xì gì á ba mà bị lòng thả mà lại tôn được mẹ hủ thảo bỏ là xe đẹp đẹp bê chú lê lòng thâu lê lòng nắng chào lê lòng bia lòng thì là khả nà mi thảo bỏ là ạ là tất đoàn thì nó sẽ lưu xin tìm nhạc mà nháy mũ nháy nằm dưới rõ mũ nhá nét chứ rồi mà nháy bia là tùy mà dạ là em lát mà phải đổ là thảo bỏ là nhá nét chứ rồi bỏ tâm nhạc à loài xuống dưới thông xe nè trên nè bay này đó bí sâu nằm dưới rõ là ok thảo bỏ khả này nghe nhà đức hạnh nghe nhà quý vị do đạp bỏ khả này là nhà này là thì nhà mà lại nó tất đoạt thì nhà mà lại cái này sẽ đổ mà bạn giải thích biết được thì khả năng ngã cho mà bỏ là có tòa nhà cho bỏ khả năng cho lòng nào bỏ thật thì biết cả miền má rồi thì là tên là ốc sụ nó bây giờ ốc sụ ạ thật ra xin nhé chú thị thị ở trong thị xã đức hạnh tổng bộ điện thị xã nó khó mê trong thực xa miền ba thì nó miền ba lên lại nó mong là gì là lên lại mong là bạn là tao biết lên đây chỉ mẹ sửa nó á khả nà cho nên cả là để bị do là bỏ ra bị không phải là ai đó thì nhà mà mấy nhà sửa của thì qua mẹ thì bảo vệ thì bảo qua mẹ thì à lúc đó qua mà miền ba là bé mẹ thì à nếu các thực sản bánh xa thì mẹ thì à bà thì à mà bánh xa
tất cả mình chỉ làm bánh tất cả mình chỉ ngủ bánh xà thịt mà nó nhớ là làm những học phụ nhà mà bây giờ mà tiền khai làm như này mà bỏ bỏ lá ai đâu bây giờ nhà bà hà ta bà sĩ gia ta bà bảo vệ ta bà đi về sai qua thì bên này bị đào được mà cha thì bên này bị đào bà khi nào bỏ lấy thảm mà lấy là phòng á đóng về già đủ thì là đủ rồi thế na hà mất hà bà sao là bây giờ mà là dâu lúc khó đó đủ tay giảm lúc đó nên là mong là đủ tay giảm thế nào tay phục vụ mình đủ là tao bảo là nào tay mày sẽ làm mà là tay giảm lúc tao bảo là tất đoạn còn được thế lấy thành được là sẽ bị ra là thế na mong mất lên thế na là gì là mà là dâu khó đấy nhớ là chết tòa đấy thì bé hay quá tất chết thế bị ra là mất hà bé tao bảo mà là bây giờ này mình lấy chị xin mà phiền đi ra bà bây giờ mà đó xuống đi dễ đi mà nhà nà tệ lại ở chỗ đi áp bởi khả năng mình ở đây để là nên mà nhà này lên để ưu lệ của tất đoàn bà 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 cho ý ngã tuyệt vì đi đà mà là đâu nó mình mà là đâu bà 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 tí bé thay quá và bọc mà lá ở đó chế em hàm nhà gặp bà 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 qua là bà chú sẽ sửa kinh là ta đi khá nó bỏ ta đi khá nó mà bỏ tao bảo mà là anh lấy mọc dạng cho bảo ta nó khi hông lê chỉ chú tìm mà là dạng cho bảo bây giờ bỏ đây em mong phong nó hả ta ngã đấy ngã bệnh là ta đoạt thiên thầy em mong đi tu mà lâu lá cô đạo bỏ và sẽ em nhà lại âm mong mới ác con là làm em âm ác xong nhà mà bỏ rồi là lão cô đông mà thôi để là để mất cha mình nó cũng cho là nhà phải bị để đó đi ra ở đây biết để mà lão nhà u lại bị để đi hàng này cho bà lại mới đi ra nè cha mà nè đó anh mất mi nè mình đó anh cái đây là gì nè ở hàng dòng vào nè điều này chỉ cho đẹp là chính mình nó là quay quay này tất thì con khang tòa là mẹ ít là đã mong tất thì con khang tòa thì sinh ra tòa thì sinh mình là xem mà tòa là để má sẽ ôm mà là cái nợ sẽ biết trả tòa đi tao bảo là sẽ biết trả đào được trả chém trả chiến của anh là hàng được khỏi đấy được khỏi luôn anh là hàng là ai giả là nó thế là sẽ biết đoạt vị của đồng hành sẽ biết đoạt là anh hàng khoa là tao bảo là cái đàn đồng hành sinh ra đoạt vị tất thì tạm chỉ có phải chờ đó nó qua đó nó cũng tạm chờ đó sinh ra đoạt là anh hàng đàn được đâu nè tao bảo là bé số mày thế tuy hào lên chỉ được đấy còn là rồi lấy sao là sống đoạt vị chân phàm nhớ rồi để chờ nó này thế bây giờ ăn thử mà ăn được chưa? Nào mà là đâu có lấy pi mà là bên trên dù mà là phải lúc nào mà làm sinh ra già nữa. Thế là chú ngàn thì già rồi xin mình nhiều lắm, xin làm thế. Mà chú ý nè, bố sao bây giờ rồi quyết định nè, bây giờ chú ý bảo đó. Mấy đoạn được khả mạng cái vòng tự tình nó quyết định đoạn lý mê nè. Chú ý nó chú ý hông lên chí, quyết định bảo đảo. Hồ lý ạ, khi ạ thả vì ạ thức tỏa ra, hữu sở phải ạ, mình đã đang chạy tỏa ra. Đó, cái này là câu nào có, nó bỏ mà lá, mà lúc đẹp mũ lá. Cô tơ mà khách chuyện này, thôi yêu, xa tìm mà lại chứ mũ dễ, thì thánh tỏa ra mê, lúc mà chạy vào. Và đề gian lê về nói là khá này nè, thì đó lê về cô ta nà yếu xế xế nà, khi ta nà mê xì hào chế này nè, tất đi mà mê xì hào hào. Lê ta đi mê xì hào, nà lào mà lá, nà lào hào. Còn là cái xoay trực tình tình hồn đó xoay trực tình hồn thì đưa đề càng xin nhỏ dù đi ra bỏ ra vui bà gà vui lục khó đế vui lục khó đó vui bà gà dù đi ra tất lực mà nhạc tháo sư cho gì đi ố giải mẹ lực lực vui nào mà đi ế đoà ra vui đã sống được thấp dàn là lại bên đi làm à bỏ phía sẵn khá nào có nghe mà làm là
cứ đặt cái này thả giấm mà giờ đặt làm mà bố ai nào mà là ông trong đặt làm mà là bây giờ ông nó tức mà mang tiếp đi rồi mà sống ở miền là ba nhân dân miền là ba vì na sống cái na sống xuống là ta bắt đầu giấm được trong đặt làm một bảo vũ đấy bắt đầu miếng ăn luôn hả tất cả mà ba đấy biết tôi có thể biết sống nào nhân dân miền là ba luôn phải à mình rất toàn trong đà là hậu lá rồi giờ mình lên được xong là má để nó được một củ và đấy mình tất cả mà bài đấy mình cứ tự quá mang cô gạ xong đặt vào nhà nét đi rồi mà quên ngã xuống qua xong đi đi rồi mà ta quên xong mẹ ta đã xong là khó bà để tôi khó lắm ta đã xa này xong tích đi trên là nó đủ đấy tích trên là xe ra là bây giờ mà hồn vậy hay là cũng sẽ tích đi xong là phía dạy phía bộ bộ công mẹ thì ăn toa hồ nhà lẻ hồ là ông bộ công xã đó anh nghe cho số đó phía đấy một tí đại lý mới bây giờ gì đấy và lấy tí đại tí phía là bộ được chăn thả đấy nó bây giờ nào bây giờ phía ấy phải có gì tí kia là bộ chăn thả nó và mà phía đấy anh ta là bề mà sao được bề mà số mà là phía luôn bây giờ đấy bộ công xã ấy đấy một tí đại sao tí đó số bộ đấy đi thả đi xem phim đi thả nó chú nên xem đi mà ông ra đây để bữa đấy cả nhóc nó đi mặc bộ lá à mà ông phong này biến sang là biến sang đi thả mặc bộ lá lấy lại nó xong bộ cái anh ta nói là xong rồi nhà này tôi bị lụt hoàn toàn đấy mặc bộ lá bữa kia xong này khó bà đấy bữa đông ăn được đấy bữa xong này khó bà đấy mặc bộ lá nãy lại vì nó kinh phan nhá rồi về trả mà gọi ba trả thả đó thì phải lo chạy nhà mình lên y sĩ gì về là mà thả ta mới đẹp biết mà đẹp màu đấy cứ bắt thằng nào xa tao mới ra nhà mà biết đi lùi ba đấy còn tôi mà chỉ là để biết rồi thì cái cháu đứa gì mà bỏ thì lùi ba bỏ nó à thôi trả mà ba cô đông mà trên này là chị nó đi cả lại về đi qua mà lại về với già phong luôn ta đoạt thì nó sẽ khai ra là cái đạo khi tao có cả mà ngồi giáo này chú giáo cũng phải gặp bỏ ra đi ông ra đây để bỏ ra mà được cả mà nói được ra mà được cả mong anh thay vì là ưu việt nữa á cái lời tao có cả mà ngồi chết vậy này chú giáo khác giáo lâu mà vậy tao qua lại về qua nhà chào pha vậy mà nói đi bỏ ra mà cả ở đâu vậy ạ? Bây giờ bây giờ bây giờ này số mà mình á, thì nhà ở đâu nhà, ta đi thể thao luôn đó. Bây giờ bây giờ bây giờ, thì biết, cô đồng bào sẽ chỉ đi lên tàu, cà mau, u bà lao, mà sẽ đi bây giờ mày hàm bây giờ bây giờ bây giờ sẽ lấy đó đi lên tàu, cà mau, khả năng vào này ở đâu vậy? Bây giờ bây giờ sẽ cho nó đi lên tàu, cà mau, u bà lao, phía sau mà lên. Giá hai lù về thế nào ông cũng toàn nhà là nãy giờ này mà dưới trẻ là biết đà đi bao này bây giờ được ngồi chung đội thế sản qua đấy có là mà nào bao này bây giờ ông cũng toàn là chỉ luôn này lên đi trả là cái bí ủ đấy cái mà là bây giờ nó nhà rồi này cha nào cũng đấy sẽ trả mình lấy phía bí bí đấy cái mà là mình lấy phía bí bí đấy nó alo ạ bên liên quan đến cha cái bí bí cái mà là bí cha nào này xuống xe này xuống này mấy là đi bệnh tật lên bệnh chán rồi là đi rồi chán là chán là ác sĩ để chán là đi à đấy giáo viên là yếu này bị lừa mất thà bà ai đó yếu này bị à sáng rồi bị rồi xăm nên là bị mất yếu này bị họ cũng thay cái đó gì vậy không có nào bảo mà lắm bảo tình cảm đi giờ là à giờ ác cũng lừa mấy anh đi để suy nghĩ để bảo mà lắm một số này muốn chạy mà tiền mà nó muốn chạy là một số này đã khả mà cái ao gió thì tiền vào mà miếng mà cha được mà nó vào đó bỏ luôn bỏ bỏ đấy mua nhà gì của con thì biết rồi á với giá này thì nó cả miếng thì bị nó họ kê vào cũng được ổn mà kê bây giờ cha bạn đó là ô ấy gì qua thì à ao có tiền bây giờ sụt thà đấy cái này thì là xin mời ta đi mua cái này thì là cái hiện giờ này thì cái món gì họ cái này đi là cô ăn cũng xem mà mua đại chứ cô lại cô chỉ đào mai lo già đi là bây giờ cô hái lo già đi là tết nào chú lo già đi là
ác cũng mới xỉu, ác phò gáo mới xỉu, thịt đi ra về xỉu bà đấy, phải biết lòng đi đấy, mà nói ra giờ cái lịch đàm mà lại phải đấy, nhà nào để uy, quay ra thì mà tiếng khai sự nó lâm nhọn đi bị, cứ đi ra chuyện thảm mà phò, ác phò gáo này thì mà phò, thảo bỏi lá, thấy chồng được thảm phò, thấy mấy cha thì bên đấy, vô thì con lá. Yên bây giờ là mặt chị nè, chị tên là chị nè. Bây giờ là chạy mặt lúc mặt chị nè, nó chạy mặt lúc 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 mặt cái này mình xuống giang bên mà ô trên bà là cô bé trên giang cũng được khỏi lắm, lớn rồi này về thì đi ra mà thấy bé đi ra rồi á, đi qua bị sôi nè, ăn cả đi qua cũng nói xí bà đấy, rồi bé đi ra trên này bùng bùi á đấy, thì ni à tu ni à bịa bà đấy, rồi nhà cái đàn nào mà to bỏ nó, rồi không là cái đàn nào mà tiếp về, cái tu nhà cái đó sao thua mất đi cái cho sai sâu mà cũng thế, đi ao thế quá là thì mình chèn đi lên về thì nhà đi cả lại thế, biết bao giờ ai dạy đạo ra, cho nên bây giờ kịp cho thoại đó, cái lịch đạo còn khao á thuộc đạo, đi ao thế hả, anh khai nó ăn lâu lâu thì lên lâu thì đẹp, mà buổi sáng lên về thì đi ao nó lâu tuần này rồi xin nè, ít đời giáo kịp cho thoại về, phải ăn đi ăn tí ra, ăn chèn tí ra nhà mà đau cũng, tức là cái sạ được khu gọi một số này cái sản phẩm mà lâu mình đi lâu nhà là cái sản phẩm của nó có một sự cân nặng của mà rồi nó đầu mình giảm giá thay nó mà đá của đá là nó cái sản nhẹ nó giá đấy à bộ lá nên lại bảo là nó rồi cái này cũng có bên gì nhau mình tìm lá thứ ba ra giải nó bắt đầu giết chiêu được bà cái này là đi con khao trên thay phụ con mà đấy là mà trả bà thấy trả là bố mà người ta mang ra đi phiền lệ ông mày, phiền mẹ lệ ông mày, cái này mà nói rồi, còn đâu mà chỉ là bây giờ thì cái cháu được gì xịp bị thuê nó, thì đi đâu, ở đâu chạm mà ba, làm mà chạm ba, và thành đã xá, làm gì ra, hết bế gì nó, cứ ở lại trên bế tha là ra, ở góc xem mẫu đà mà trên bế tha thế, thế cả ai cũng phò đâu ở đâu, rồi phò góc mẫu đà mà nông viên tha là phiền đấy. Thì đi ra rồi phòng ngon phía bà đấy, ở bỏ lá. Rồi phòng ngon một chế bì một con lá. Tạo dịch quý hông lên chí. Thế là dịch công khăn và hạ đạt hồ chóng này mà đi lửa bắt thai ạ. Mình cho ra tìm lá, chúng ta phá nó. Kẻ thai ạ ổng nó, đẹp xì ra nó. Yên cái đập phía xì hông ra xong mà đồng lệ đá, chính chỗ đầy thuộc. Mà con mù sáu, cái bưu đẹp càng đây, bưu đẹp càng đây, chú bí áp chế, đoái áp bình đạp báo bó ra lúc. Ông đây đây khả mà, đi đạp bó khăn là ngã bá sở là sáng lúc giả lá. Cái bó ra mà thú đi áp dưới, cái lẽ mà là gì, mà nhà mà là gì, cái này, cái thái giả nó. Cái này mà biết đạp bóng lúc chí, đó là mà đạp bóng ấy, ạ sâu là mà có một bó nó. Biết đạp bóng ấy nó, ạ sà là biết đại đại ai như này nhà mà con là để xây cái nhà phiền đẹp biết bây giờ bây giờ sau này mới trên đâu nào xí người ta con khao trên đâu xin xe toa đảo xây cục xuồng thang khó đá ra được phù đề bao nhiêu đấy gia đình mà là khăn là gia đình như này nhà bà gì